Welcome back to my channel. Jadi sekarang kita ngomongin soal slime. Maaf ya kalau itu suara apa. Itu bukan yang aku, tapi itu adikku di sana. Biar aku tutup, biar gak kesini ya, mengganggu aku bikin channel. Ini dia slime-nya. Ini aku bukan pesen, ada yang ngasih loh paket. Tapi paketnya udah buka tadi. Slime banyak kayak gini, keren banget ya. Itu lengket banget, jadi aku gak bisa pakai tangan. Diginiin aja ya caranya. Nah kalau ini, hah? Kere, duka. Itu apa lagi? Maaf ya, itu ada yang nanya kakak. Ini lengket banget ih. Katanya ini harus itu dulu apa? Harus itu kurang gom, gak tahu kadang kita pakai gam atau pakai borak. Nah bikin slime itu bisa pakai itu ya, selat gitu. Selat itu apa, tulisannya gini, SALT. Gak tahu T dulu, gak tahu L dulu. Kayaknya L dulu sih. Aku belum belajar bahasa Inggris karena sekarang kalau kelas 2 ada bahasa Inggris, kalau kelas 3 enggak. Aku baru kelas 5. Aku baru kelas 4 lah, bukan kelas 5. Masih lama kelas 5 mah, baru kelas 4. Kalian tahu gak MI Salapia? MI Salapia. Aku di Cigandewa Hilir, terus MI Salapia deket. Ada suaranya loh. Ini lengket banget nih. Suka tapi gak suka pas lengketnya. Aku tadi udah pulang sekolah langsung main slime karena di sekolah yang tadi ada agak lengket, jadi beginiin. Ini tuh di atas ya, di atas yang aku mau, di atas seperti ini. Nih, aku simpan di sininya, harusnya di sini. Kalau di sini kelihatan enggak? Nah kalau di sini kelihatan, tapi muka aku gak kelihatan, biarin lah, kan tadi udah.
Jangan lupa like dan subscribe. Kalau ini loh di waktu HP aku mah. Jadi karena sinyal enggak ada. Kalau itu ya lihat yang di semua password gitu apa dah. Pencet aja yang seret yang gitu ya.